Ntawm no yog kuv qhia rau nej cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws paub na, ntawm no yog lub tsev Nyab Laj hu ua nyag kawb npov no na, mas peb nyuam qhuav xes tau na, xes tau no tab tom yuav tsab na, mas coj nej saib hauv tsev mas zoo no na, saib hauv tsev na. Mas kuv yog ib tug kws xaiv tsev, kuv lub npe hu ua Nuj Yaj, nyob xav Nas Ngium, huyện Sông Mã. Ho kuv tus npawb xov tooj yog, kuv tus số điện thoại yog 0334421924 na. Kuv coj nej mus xyuas rau sab nraud na. Sab nraum no zoo no na, tsis tau tsab kiag, nag hmo nyuam qhuav sam tau cov qhab los saud na. Lub khoo lub no mas muab hlau ham xwb na, mas nag hmo nyuam qhuav ham tau cov qhab cov lwm ceeb rau saud na. Mas kuv mus, mas peb nyuam qhuav hnub no kuv cov tub teg tub taws tub txib, kuv cov lub noob nyuam qhuav tsab sab pem xwb mas kuv coj nej mus saib rau qhov lawv tsab na. Cov tsab mas zoo no na, thaum muab tsab tau pleev tau lawm mas du lug zoo no na. Qhov txaij no mas tsis tau xua, thaum xua mas zoo qhov du zoo no. Cov no kuv cov lub noob plaub tug, tus mas zoo li no, cov lub tsev zoo no, mas leej twg nyiam ua yam zoo li no thiab no ces ho hu rau kuv tus npawb xov tooj pom tas uas kuv hais ntawd na. Kuv coj nej mus saib rau sab tod na, sab tod mus ib qho maum kaum thiab na. Lub maiv nyag, maiv nyag no zoo no na. Ob qho nruab nrab mas ob vim no ham hlau, muab hlau ham. Zoo li no na. Zoo no na, nej leej twg nyiam thiab xav tau tsev xais mas nej tsis tas hais mus hais Cab Tsib Pub Yib tuaj ua rau nej na. Rau qhov tias ntawm no yog nyob rau xav Pas Loos, huyện Thuận Châu. Kuv tuaj ua tau uas tsib rau lub rau pem no lawm, tab sis mas Pub Yib kuj tuaj ua thiab tab Pub Yib cov mas txhua lub uas Pub Yib ua mas tawg tas na. Ho kuv cov mas hais kiag tias kwv tij Hmoob yeej ntseeg siab tias tsis tau muaj ib lub yuav ua cas kiag no kuv cov kuv ua na. Na kuv coj nej saib rau sab maum kaum tom no na. Sab maum kaum no mas kuv tseem ham tsis tau cov hlau cov nqaj lwm ceeb ua zoo li no. Mas muaj ob tug ncej na, muaj ob tug ncej nyob rau ntawm qhov, nyob rau tom maum kaum sab tom no. Nej saib maiv ham thiab tej niag maiv kab maiv khuan kaus mom ham dai nrug niab saud tseem mus ham saud na. Yog zoo no cov lub noob mas ua hauj lwm nquag kawg na. Zoo no na. Mas saib nej ntawm qhov uas tus nqaj no muab ham no, ham no thoob plaws sab pem, ham no mas khov heev na, niv tsis saj ib hnub na. Mas ua no na rau hauv ncej saud na. Mas nej saib nej leej twg saib pom no ces ho hu rau kuv tus npawb xov tooj pom tas. Zaj lam qab khav no zoo no, txuas saum no zoo no, zoo no na. Mas thov hais rau nej peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hais kiag tias nej tseem muaj qhov txhawj thiab ntshai hais tias tsam kuv yog ib tug Hmoob xwb nyuam qhuav sawv quas poj xwb es kuv ua tsis khov no, tab sis mas hais kiag ncaj si rau nej txhua tus hais tias qhov ntawd mas nej nkag siab yuam kev kuv lawm. No mas vim hais tias kuv txawj npaum cas kuv yeej ua kom tau npaum li ntawd. Kuv tsis yog no ua dab ua tuag, kuv tsis yog tias yuav ua ntxias nyiaj no hnub no es tag kis kuv khiav. Kuv ua hnub no kuv teev rau tag kis na. Mas hais rau nej sawv daws paub ntawd. Ho lawv ib txhia uas lawv ntshai tsam kuv tsis txawj ua lawv hais rau Pub Yib ua lub no mas Pub Yib ua dab ua tuag xwb na. Pub Yib ua dab ua tuag xwb ces thaum Pub Yib ua tau Pub Yib mus tsev xwb ces lub tsev twb tawg pleb twb yoj, xav luag yoj ntiv tes lawm. Ho lawv muaj ib lub, lawv muaj ib lub no yog lawv muaj ib lub hu ua Leej lub no yog cov xeem Hmoob Tsab mas Pub Yib nyuam qhuav xais tau xwb. Mas ib yam cov ob tug ncej na mas cua hlob xwb twb vau ib tug na.